Bueno, voy a hacer una presentación rápida de los auriculares. Son los Razer Manowar, los compré a través de la tienda oficial de Razer por Mercado Libre. Venían muy bien presentados, venían como la imagen en pantalla. Bueno, principalmente tenemos los auriculares. La caja está cerrada por abrojos. Bueno, un mensaje por parte de Razer y los auriculares. Esto se saca, tenemos las instrucciones y los auriculares. Como ya saben, son los Razer Manowar, cumplen con la tecnología de audio 7.1. No son inalámbricos, ya que los inalámbricos eran mucho más caros. Son de edición limitada, ya que tenemos los que son completamente negros. Después los de edición limitada que vienen con unos detalles en verde, que son estos de acá. Y los que vienen con la tecnología croma, que también son mucho más caros. Como la compra fue de más de 2.500 pesos, por lo menos a través de Mercado Libre, Razer te regala una especie de caja sorpresa. Es el Lead Pack, viene con esto para colgar en la puerta. Trae también un apoyavaso con la marca Razer. Trae stickers, muchos stickers, y una especie de tatuajes que se ponen con agua o algo así. Y por último, unas chapitas, onda estilo militar, con el símbolo de Razer. Después, bueno, sería un detallazo que venga grabado tus datos, pero es mucho pedir. Ahora vamos a proceder a conectar los auriculares y hacer una pequeña prueba de sonido. Los auriculares se conectan a través de esta especie de adaptador, que el cable va directamente a los auriculares. Casi olvido comentar que acá, escondido, tenemos el micrófono de los auriculares. Y bueno, principalmente hago este video porque antes de comprar estos auriculares, busqué varios videos en YouTube, varias reviews, varios análisis, en español, en inglés, un poco en portugués. Y lo que yo buscaba ver en estos videos no era tanto los auriculares, sino que ver qué tan fuerte se escuchaba. Y ninguno de los videos que vi, y vi varios, hacían alguna especie de prueba de sonido con los auriculares. Así que después de haberlos comprado, decidí hacer mi propio video en los que voy a incluir la prueba de sonido para aquellas personas que busquen como yo antes de comprarlo. Cuando conectemos los auriculares, se instalará esto que se llama Razer Synapse, supongo que la mayoría sabrá de qué se trata, que nos ayuda a calibrar los auriculares para una mejor experiencia de juego, y acá podemos personalizar el audio. Puse el volumen al 100% y tengo los refuerzos de graves al 50%, ya que me gusta. Vamos a proceder a la prueba de audio. Estoy grabando con un celular, así que el micrófono del celular no va a poder captar al 100% lo bien que se escuchan estos auriculares, pero más o menos para que se den una idea. Voy a poner 4 canciones, una de cada género, así más o menos se dan cuenta cómo se escucha. Primera canción. Ei, Jorginho, é mais uma do Kevinho. Cê acredita? Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sai o bumbum no chão. Segunda canción. Solo un pedacito me partiste el corazón.
Tercera canción. Solo para probar. Cuarta canción y última. Bien. Hay que tener en cuenta dos cosas. La primera es que estoy grabando con un celular y el celular tiene un micrófono muy precario, por lo tanto no alcanza a captar al 100% lo bien que se escuchan estos auriculares. Lo segundo es que los auriculares están puestos sobre un escritorio. Suena muy distinto al tenerlos puestos en la oreja. Espero que este video les haya ayudado por lo menos un poco a escuchar la potencia que tienen estos auriculares y a que puedan averiguar un poco más de ellos antes de su compra. Muchas gracias.